Nos a topa señor Eman siman pasá, i mi a bis'é kon a para ku e debate, i el a bisa, Bo sa, mi tampoko no kier e Rijkswet, pero bo mes a firma. Mi a bis'el, Loke mi a firma no ta bindend, i bo sa esei. Sin embargo, nan ta sigui usa e argumento aki, p'esei nos a sinti nesesario pa buska e konseho aki, ku nos lo publiká tambe den e próksimo dianan aki. Finalmente, mi kier a bai na e di tres punto. E di tres punto ta e tema di e debate. Awe ta ya tres siman pasá, dia 20 di sèptèmber, ku mi a reta señor Mike Eman pa un debate. Un debate pa nos debatí riba e tema di e Lei di Reino di Hoffa. Un debate pa nos papia ken a firma kiko. So ami a firma un dokumento di tres página, el a firma un dokumento di 46 página. Un debate den kual nos kada un por bin ku nos pruebanan i demostrá na Aruba henter ken a firma kiko. Pakiko un debate? Boso tin hende bisa mi, pero pakiko bo ta reta un prome minister un debate? Ta un parlamentario bo ta? Ta bèrdat. Pakiko bo ta reta Mike Eman pa un debate si ta den parlamento e debate mester tuma lugá? Ta bèrdat. Pero pakiko e motibu di e debate ta simplemente pa e bèrdat bin riba mesa. Paso, si bo wei ta bon, di parti di gobièrnu nan no ta dunando niun informashon. I mi ta puntra abo komo siudadano ku ta siguiendo e konferensia di prensa aki si abo ta haña esei algu korekto. Riba e Lei di Reino, dia 29 di ougùstùs nan a bin Parlamento bisa tende nos a kaba yega un akuerdo ku Konseho di Minister di Reino riba e e Lei di Reino aki nan kaba. Despues di esei nan no a duna informashon. Ta algun siman pasá nos a weita ku Minister Gerlin Cruz a bai papia na Enfoke. Despues nos a weita ku Minister Geoffrey Wever a duna un entrevista serka Juancho Werleman na Top FM. I despues nos a weta ku señor Mike Eman riba un vèlt somewhere a duna un deklarashon. Esei ta loke nan a hasi. Nada mas. I den niun di e tres kombersashonnan ei ku nan tabata tin, nan a duna realmente informashon al kaso. Minister Gerlin Cruz a bai mas pa tira kulpa riba mep i bo no por tuma na malu pasobra e no ta dominá e materia. E mester di mas tempu, mi ta kere, di por ta eksperensia. E no ta dominá e materia ke E no por defendé esaki. Mitar di loke el a bisa no ta ni korekto tampoko. Minister Geoffrey Wever, úniko kos ku e por a bisa ta, Ami ta haña esaki bon pasobra mi ta bai haña plaka. Pero, den bida bo tin ku weita ora bo ta bai haña plaka kiko ta lokual bo ta sakrifiká a kambio. Norma i balornan akinan na Aruba ta di tal manera ku bo no ta yega hasi tur kos pa plaka den bida pasobra plaka no ta tur kos den bida. Den momento ki Aruba tin un modelo ekonómiko ku ta funshoná, un modelo finansiero ku ta funshoná, i bo kier bai aseptá un otro modelo den e Lei di Reino ku ta pruebá ku a frena Kòrsou ku Sint Maarten di krese ekonómikamente, djis pa haña un sako di plaka? Anto nana mi ta bisa bo no ta teniendo kuenta ku tur aspekto di nos outonomia ni tampoko di e éksito ku Aruba tin.